Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão semo ba Singapura hodi partisipa iha negosiasaun ronda datolu kona-ba fronteira marítima entre Timor-Leste no Repúblika Indonézia. Negosiasaun ronda datoluk ne'e hanesan kontinuasaun husi ronda rua negosiasaun formál ne'ebé halo ona iha tinan 2025, iha fulan Agostu iha Dili no iha fulan Dezembru iha Yogyakarta, Indonézia. Timor-Leste nia delegasaun ba negosiasaun ne'e lidera husi Diretora Ezekutiva Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, no atuál Xefe Gabinete Primeiru-Ministru, Elizabeth Exposto. Timor-Leste no Indonézia goza relasaun ne'ebé besik no dura no sai nu'udar modelu globál ba rekonsiliasaun no parseiru konstrutivu. Nu'udar nasaun viziñu sira iha rai no tasi ne'ebé fahe fronteira ba malu iha norte, oeste no leste, nasaun rua ne'e iha obrigasaun tuir Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba lei tasi nian ne'ebé koñesidu ho naran UNCLOS, atu delimita sira-nia área mariña sira ne'ebé sobrepoin malu, atu nune'e bele klarifika estensaun husi sira-nia soberania no direitu soberanu. Fronteira marítima importante tebes ba Timor-Leste, tanba kompleta fronteira marítima permanente nu'udar prioridade nasionál ba Timor-Leste. Ida-ne'e hanesan pasu ikus hodi estabelese Timor-Leste nia soberania kompleta no direitu soberanu nu'udar Estadu independente. Fronteira marítima ne'ebé klaru no konkorda ona, fó serteza jurídika no permite Timor-Leste atu esplora ho responsabilidade, jere, proteje no dezenvolve nia rekursu tasi no tasi okos, inklui enerjia no peskas. Área sira ne'ebé sai sujeitu ba delimitasaun maka Timor-Leste iha segmentu marítimu haat ne'ebé seidauk rezolve ho Indonézia. Hanesan tuirmai ne'e: iha kosta súl, iha tasi Timor, iha norte, enklave Oekusi, no iha mós sesaun rua iha tasi sira husi Batugade to'o Illa Ataúro, no liuhusi Estreitu Wetar, tun ba Illa Jaco, ne'ebé presiza halo delimitasaun.